Phung kaham, jotono no haini hai lamsok pura ani ta kaisa kwtal vlog o. Norok sema gana chwng hotel o phai sok bai laikha. Thumang thumang phaikhe no mwtwi thang laikha thuwi nai tak bachakha. Bachawi 10ta tam kha hwnkhe phungni mairok khuilaikha. Hwnkhe phaidoro bono chwng miya biryani paitwmani abo chalaima se biryani sumti sumti wngjak. Odek modek se ma chalaisio. Hwnkhe kusung no kisa misa chama bagwi ani khe bohok derai thangkha. Ego bithi kolsa ma chakha bohok derajakni. Hwnkhe tabuk khe ready wngjak chwng. Phung bacha koi mairok khuikhe hotel o mai chalainai hinwi nai hwnkhe hotel o mai chana thangtwino chwng berai ya koi phailaisinai. Hwnkhe jotono ani vlog no paithak jora nai tongbaidi. Ari chini room pura ligi lagai. O room o hwnkhe eko bisna obo single bed tongo, obo khe ani mama bai ang. Aro khe double bed tongo, aro khe borok khoroktham. Mane Jasmine ready wngjak, mane baby bo ready wngjak, kosori khe bathroom o hapjak. Hwnkhe chini boksi rok hwnkhe oro jotono haikhe pheli kwlang thangmani chwng. Ani mama no hwnkhe kajol phulwi rwkha. Chwng tabuk park sark rok berai lainai. Mo miyan si mai masa ya kharmi je biscuit rok muri rok se masa. Ongkho laikha mai chalainani hinwi hotel bo tongmaya wngwi direct gari se mana lai suka. Siya man kisa kok ya abo. Saimaliya. Ang bini auto o switch rok nugwi Jasmine khe uanajak, Jasmine khe bwskango se ma achuk si o. Chwng khe ukulogo charjon ai ko aina rogo nugwi mankha na. O switch nugwi swngtiro bo jaga tamo hwntrwi. Ani mama bo achukna o jaga achugwi rwkha baby bai gana o. Tamswk traffic mar, ma koiphol bai kakmung songjak bahai se mansi belasa. Chana muchung thaka. Ami bachai tongo buri masa aro. Nobar sip sip bagwi. Tok tok. Ih, kon hari. Tak phan sogwi laiya khuk. Borjani bo mairok masa sino phungni yang 11ta tamo naitok kha. 11ta silai khena bole. Ui, 12ta 20 wng thaka. Ongkhorwi utuk lai gra kha kusu. Ang se kongnai rokni aro musuk bahan mamang hwnwi nai chalai liya phai lai kha yang. Ang se ta dam tiyar phano chalai sino arok bai hinwi himale. Jasmine bwskango achugwi bo auto chalokma hai ma tongjak kha. Tabuk se restaurant o sok pailai o chwng. Borok oro maisa bai kok sasi norok bai mayo khuisuka. Obo tam bazar se wngkha mo? New market. Maisa bai laiwi, maisa bai tabuk chwng kaisa park o sok pai laikha. O park ni mung tamo jani Victoria pho. Hap kai seven sinai. Hinkhe oro borok ticket tanai tonglaio. Watwi bo wai tongo ani mama no kaisa hori ma rwchap. Hablai khe no ticket mankha po himdi himdi. Twi twi ani twi di. Hablaikha. Abo se watwi o phaijagwi mendra. Ui ko bising rogo hap mangala kha ta chwng. O green green o rogo se habwi photo bujak thangma komo yangle. Haiphano jai hok bisingo hablai khe rwna. Ai o, ai oboni bung tamo? Park ni mung. Victoria Memorial tamo tai? Ingraj rong jamana ni sing khna le. Kostor ni khum si bole. Iko ni khum nang paimani. Iko. Ori hinjanai pathor mamang. Ta mama tamo hari hai rom de. Hala kom dar no oro twi rok na. Aha, kya pyar. Wow, yang yang twi. Iko busu tongthok tong tongkha oro. Watwi kwrwi khe oro achuk lai mankha bole. Borok khe aro bachai video khai tonglaio, o borok bo vlogger rok. Oro go achuk mankha mo ta watwi kwrwi hinkhe. Bo bo swprago tamjani sao. Omo da Victoria. Hey, o asojak murti obo da Victoria. Hablai sinai chwng tabuk. Naisidi. Himna hwnwi hwnkhe bo. Ekdom bejal ta. O ma, tungmani thajing khe ulo watwi. Au building London ni building hai wngtongkha bole pa. Watwi kwrwi khe oro o achuk tongma wngkha mo. Chini ang museum hai ta. Wow, building rok. Gana khe tep naithok bole Ingraj rok jorani building ba. Oro khe pathor mong si. Swkwi thangna bagwi si khosai ma twlangnai koi ekta. Himna pho wngbo wngma wngma. Sida hai ongkhorna bagwi mang uphla kaphla wngwi tongo. Kosor songkha habwi thangkha. Dati himna mano no pathoro. Kasi de oro. Kari kari. Tung suka bini dar tei doi himaya. Dar himni sakoloma. Naisingla tonglai borok bo oro. Oh. यहाँ पे मत बनाइए, अंदर बनाइए। यहाँ से बना के जाएंगे, आप लोगों को नहीं बनाएंगे। अंदर से। अच्छा, अच्छा। Hablaikha tabuk khai entry. Chwla bwrwi thangjaknai lama eko. Hwnkhe chwng jotono yang female mamang. Ani mama se swkang swkang habo. Museum si bwla. Sabo wngkha obo Mary. Obo khai map, ha? Kola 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 eko chwng habani obo map ta o jaga ni do. Victoria Memorial Hall. Biyango first hapjaknai. Ei obo se Victoria eko bini poster agoi murti. O tamso obo bo naithok. Naha nahari o borok yakarwi thango. Wngkha ulta back side museum. Nahadi naithokmani bisingo hwnkhe kok phunukmaliya. Watwi bo wajak. Bai khe yang sui tongo aro se. Ahari bai. Bo hai twi o se photo bujago. Borok kwbangma nainai chwngno khe ekdom lok lok khe mang naharo jotono. Tamo sanya phai no. Bwkhwnai bukhunoi koi thamaikha. Beraina hinwi phaijakya haino rok khe berai manrok da wngsa hwno. Biko. Mane berainani hinwi no time kariwi phainani bo wngkha beraiya se. Haino hin, haino tong tonglaima se hari berai laigena hinwi phailaiya kwba. Abo da tei sisa. Oma, tungmani bo. Nahade naithokmani jaga. Ni yang saka rok bo tongo. Hwnkhe khe twi. Ayang bo twi tongo. Satung tungla ha. Tabuk khai o Victoria Memorial ni ukuluk digi o chwng achugwi tongo, ang achugwi tongo ani mama bai khe. Kosor chwngno photo bujak baina, ko bainai. O yang putling song phaijak hinwi borok malaina thango. Hinkhe Jasmine khe o kora achukjak saichung. Eko. Mokjak. Howrah bridge o thangwi tonglaimani. Eko bridge kwtal. Amse kisa male da Jasmine khe bwskang achukna kha ta. Are kom bai khe ano phunuk bai khe dei. Mobile tikhalai khe kosto rini nuhui ang tokho. ये थोड़ा रोक के दिखाओ ना, हमको वीडियो में उठाना है। अच्छा, थोड़ा धीरे तो चलो। Tang khaja yang saja asuk lang khang ba. ये क्या है, समुंदर है क्या? अरे, हमारे उधर तो नहीं है ना, तो इसको देख के थोड़ा प्रभोग हो गया। पूरा समुंदर है, उधर का पानी है। Dur kuma nuhui ase. Bwsa bo yang thui tongo sago. Howrah bridge nai ang thangmani le obo tam bridge bo kwtal pho bo Howrah no. Nuhuya phano o building kuchuk kuchuk phan tisa si ono. Eko Howrah bridge am sor jine. Eko. Eko ai nuhuya. Abo se Howrah bridge original eko. Eko se Howrah. Ora Howrah no. Tango song, Joyonto song. Bo Joyonto, bo Sandal Joyonto. Kakhamo ta chwng. Obo Sealdah da. Howrah, Howrah. सबसे बड़ा स्टेशन है यहाँ का। Kolkata ka. Howrah station po obo. Yang khe Howrah bridge. Complex है, ये लिखा हुआ है, न्यू। Howrah train station. British शासन करने के बाद अच्छा भी हुआ है, बुरा भी हुआ है, एक तरफ से अच्छा हुआ है, दूसरी तरफ से बुरा हुआ है। Oh my God, my God. Yang khe Howrah bridge wngkha na bo kuchuk. सबसे इंडिया का इधर का बड़ा है station. India ka. India का सबसे बड़ा rail station, Howrah rail station. Por phaimano, ভারতের সবচেয়ে বড় দীর্ঘতম, বৃহত্তম রেল স্টেশন কোনটি তুই যা? Sobse boro hinda. Eko Howrah bridge. Chwng tabuk oro kalai. Bridge का नीचे कुछ नहीं है, पिलर नहीं है। पिलर नहीं है? हाँ? खाली गंगा। पिलर kwrwi pho. Ang tingta. Oh, dari खंभा है ना, बड़ा वाला। एक Photo खींचना है। Photo? Na, na, de omorok photo bujak laimani ongkholai. Howrah bridge o ongkholai photo bujak lai kosre baby. Chwng khe bathak laijak oro. O bridge mane tola o kun pillar kwrwi pho. Obo khe Ganga nodi pho. O kotoi o jahaj rok choli tongo. Pura shopping khai akoi nogo phaikha ai tabuk khai chini oro waisa no juk tongma khe tabuk mai order rwi chakha chai thuna si khwna dati thana bagwi. Chai pailai boho kiting kiting khe na. O tapung tapung hai. Yang khe photo bujak ma jai ri tiri kwtal pai nya o mayo omo bini ya haiba bebin si. Sai rwkha. Yang o mai chalai handang nono mai khlai rok phunuk male ekdom mai chalai pura bohok tin tin wng laijak yang oro saiman dong khana rw watwi kumun hai kwlaijak. Pura mai khuisukha, hwnkhe mai hotel no order rwi chalaikha ta. Ekdom ang jodi na ang koi taka ni chakha, abo ang sakha ani bwsai ano hwnai. Bwskango ang koi chama se phone kha o, koi cha o. Saliya ang ta, kuphano saliya ang, ang vlog o kuphano saliya bagwi. Ang kuphano saliya norokno ang bwswk taka chakha highest, highest bill kakha ani. Second baby ni, third ni bwswk swk tamo. Ai darwaja khul do. Amo ri rohor insani. Takhai sini bo phaikha service man chwng tak bill rohorgano. मसाला, एक plate egg masala, दो plate chicken masala. ये दो प्लेट। क्या गलती हो गया क्या? अरे, चिकन मसाला दो प्लेट। ठीक है। और egg rice, last. नहीं, जोड़ा ठीक है, इधर एग लिखा था। अच्छा, अच्छा। Bo hotel ni mui bahai swngnani bagwi phaikha. Khaya, saya. हाँ, आप लोग का घर किधर है? इंडिया, इंडिया का ही होता। अरे, आपको क्या लगा, हम चाइना से हैं? ओ, क्या बात कर रहे हैं? अच्छा, ठीक है, आप बताओ, इंडिया में कितने राज्य हैं? इंडिया में 29। क्या क्या है? अच्छा, नॉर्थ ईस्ट जानते हो क्या? हम इंडिया में रहते हैं तो हम लोग इंडिया के बारे में नहीं जानेगा? हाँ, तो कैसे आप पूछ सकते हैं, आप इंडिया से हो क्या? इंडिया में हमारे शक्ल के इंसान भी रहते हैं। हाँ। ये कोलकाता है, इसीलिए अच्छा है। अगर दिल्ली में जाते ना, तो चिंकी पिंकी बुलाते हमको। Tabuk hwnkhe thusinai khwna phungni aichugo 4ta somoi bachaui chwng 7:10 ni flight romani nangano, oroni simi 1 ghonta bo flight, flight bolte no kota airport hwnkhe ang bagwi dati bachana bagwi chwng ma thusinai ang bagwi jotono hor kaham.